Ah, m'apèli Veisset Marcel, sei nascut a Lunhà, e après venguí a Agen, e fasiá lo mecanò, e aura que sei a la retreta, me sei reconvertit, fau dau panier. Quand il fait mauvais, plutôt que de rien faire. Far dau panier, qu'es pas dificile, mas qu'es complicat. Fau d'abòrd anar quèrre dau coton de Satan, dins lo bòsc. Au bòsc de Doson, e lo copar a la luna vielha, si possible. Perque se cussona pas, la luna vielha. E après, fau lo chaufar e lo plesar. Quò d'aquí lo torn. Aquò es sûr. Fau botar l'armèla après. La coser. Voilà. Bien, la botar a mitan. Aquò d'aquí, çò que tot aquí. La pèça a panier. Alà, fau bolhir l'aiga e puèi passar lo panier dins la racina. E ò, ai, i a totjorn tres o quatre gardons, sabiá. Aquò es una chèra. Se practica plus, aquò. Vai bien. I a pas de nom. Se fèm bien. E ben, quand lo torn es fach, fau botar de l'ac, fau far de la clècha. Ah, qu'es tot a Satan, eh. Lo nosilhier, qu'es res d'autre. Per far dau panier, fau de Satan. Botar un bocin de nosilhier o autra chausa per lo plesar e per poder córrer. N'es pas passat de bèla pena. Mon paire ne'n fasiá quauqu'un. Mon paire ne'n fasiá tanben, ne'n fasiá. Ieu, puf, pòdi plus córrer, o plus la sacha, là. Ò, quand te fai d'aquel temps, fau dau panier, a l'abric. Plus grand trabalh, qu'es de sietar, d'èsser sietat. Ah.